מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף כ"ג עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, הריחיים של פלפלין. כ'וויל גיין צומאלן מיין פעפער. איז לאמיר אנקוקן די ריחיים של פלפלין וואס מ'האט געדערמאנט אין די פריערדיגע משנה, לאמיר עס אביסל נענטער אנקוקן. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, טמאה משום שלושה כלים. די ריחיים וואס איז געמאכט געווארן פון דריי פארשידענע כלים. כ'האב גאנץ פון אויבן, וואס איך לייג אריין מיין פלפלים, איך צושטויס עס אין דעם, ס'גייט אראפ מיט אביסל שמוץ גייט עס אראפ צו די נעקסטע layer, וואס דארט גייט עס אדורך א sieve, שפעטער פאלט עס אראפ אין די אונטערשטע כלי וואס דארט כאפט זיך עס אויף. און אויף דעם זאגט מיר די משנה אזוי. זאלסט וויסן נארמאל ווען א כלי ווערט טמא, די מינוט וואס די כלי איז געווארן טמא, איז די גאנצע זאך טמא, און אויך די מינוט וואס צוברעכט זיך מיין כלי, האב איך אויס כלי דא, און פארדעם די טומאה גייט אוועק. דא זאלסטו וויסן ס'איז אנדערשט. די כלי איז איין כלי אבער ס'איז דאך געמאכט פון דריי כלים. און פארדעם, אויב די גאנצע זאך איז געווארן טמא, די מינוט וואס איינס צוברעכט זיך, אדער איינס פעלט, זאג איך נישט דאס איז אויס כלי יעצט און די טומאה איז אוועקגעגאנגען, איך זאג ניין ווייטער, די כלי איז א טמא'נע זאך, ווייל יעדע כלי איז א כלי פאר זיך, איז אפילו איינס פעלט, מאכט גארנישט, אבער די אנדערע צוויי זענען כלים פאר זיך אליינס, און אז זיי זענען געווען טמא, בלייבן זיי טמא. די זעלבע זאך אבער פארקערט אויכעט, אויב נאר איינס איז געווארן טמא, איז דאס נישט מטמא די אלע אנדערע, היות יעדער איז א כלי פאר זיך אליינס, האט ער נישט קיין שייכות צום אנדערן, זאג איך okay, די אונטערשטע לאמיר זאגן דאס איז געווארן טמא, און די אנדערע צוויי זיי זענען געבליבן טהור. און די משנה איז יעצט מסביר וואס זענען די דריי כלים, זאגט די משנה אזוי, משום כלי קיבול, פון גאנץ אונטן האב איך דעם כלי קיבול, דאס הייסט ס'כאפט אויף די powder וואס קומט יעצט אראפ, די געמאלענע פלפלים וואס קומט יעצט אראפ כאפט זיך אויף פון אונטן, און משום כלי מתכות, דער פון גאנץ אויבן איז דא מעטאל דארטן, פאר דעם דאס די כלי מתכות פון גאנץ אויבן. און משום כלי כברה, און אויך די sieve וואס ליגט אינמיטן, דאס איז יעדע איינס א כלי פאר זיך, ווי די גמרא וועט שוין מסביר זיין יעצט אין א מינוט, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אז איינס ווערט טמא, ווערן נישט אלע אנדערע טמא, און פארקערט טאמער אלעס איז טמא, טאמער איינס פאלט אוועק, בלייבן די אנדערע טמא, ווייל יעדער האט א שם כלי פאר זיך אליינס. אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, לאמיר אדורכגיין די כלים דא, לאמיר זיי אביסל בעסער פארשטיין. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנא, תחתונה משום כלי קיבול, די אונטערשטע וואס איז געמאכט געווארן פון האלץ, איז די הלכה אז ס'ווערט טמא ווייל ס'איז א כלי קיבול. דאס הייסט אזוי, נארמאל ווען איך האב א כלי וואס איז געמאכט פון האלץ, קוק איך אויף די כלי, איז דאס א כלי קיבול? איז דאס א כלי וואס קען פארנעמען עפעס א זאך? אדער ניין דאס איז סתם עפעס א שטיקל האלץ? אויב ס'איז א כלי קיבול, ס'איז א זאך וואס קען ארייננעמען אין זיך זאכן, האט עס א דין פון א כלי קען עס ווערן טמא. אויב אבער ס'איז נישט קיין זאך וואס קען ארייננעמען אין זיך זאכן, זאג איך okay, עס איז סתם א שטיקל האלץ, דער שטיקל האלץ וועט נישט ווערן טמא. און פאר דעם זאגט די גמרא, די אונטערשטע שטיקל פארוואס הייסט עס א כלי, פארוואס קען עס ווערן טמא? ווייל משום כלי קיבול, ס'איז א זאך וואס איז א כלי קיבול, ס'קען ארייננעמען זאכן אין זיך, די powder וואס קומט יעצט ארויס פאלט דאך דארטן אריין, אויב אזוי האט עס א דין פון א כלי, פאר דעם זאלסטו וויסן אז ס'ווערט טמא. אמצעית, די מיטלערע, משום כלי כברה, די מיטלערע האט דאך אינעווייניג אזא sieve. יעצט הגם די גאנצע אין די מיטלערע איז נישט קיין כלי וואס קען פארנעמען זאכן, דאס הייסט, אז איך לייג עפעס אריין פאלט עס דאך ארויס ווייל ס'איז דא דאך לעכער דארט ס'איז אזוי ווי א sieve. נאך אלץ האט מען גוזר געווען מדרבנן, וויבאלד למעשה איז דאס א sieve און ס'זעט אויס ענליך ווי קליידער, אדער ס'זעט אויס ענליך ווי א געוואויבענע זאך, אזוי ווי ביי קליידער אדער יעדע זאך וואס איז האריג, געוואויבן, האט א דין אז ס'ווערט טמא, איז דא אויך, וויבאלד ס'איז דא דעם גאנצע תכלית דערפון, ס'איז א געוועבטע זאך, ס'איז א זאך אזא sieve, האבן רבנן געזאגט זאלסטו וויסן דאס זעהן אויס ענליך ווי כלים, זעהן אויס ענליך ווי בגדים, און פארדעם זאלסטו וויסן זענען זיי טמא. און דער חידוש איז, הגם ס'קען גארנישט פארנעמען, און דאס לייגט רש"י צו, וואלט עס געווען פון מעטאל, אוודאי און אוודאי, די מינוט וואס ס'איז א מעטאל כלי, קוק איך שוין מער נישט, קען עס זאכן ארייננעמען, קען עס נישט זאכן ארייננעמען, ס'איז א כלי, ס'איז געמאכט פון מעטאל, פיין גייט נישט אן וואס די תכלית דערפון איז. אבער דא איז די חידוש, אפילו ס'איז פון האלץ און קיין כלי איז עס נישט, זאלסטו וויסן נאך אלץ וויבאלד ס'איז א sieve, האט עס א דין פון א כלי מדרבנן, און פאר דעם טמא וועט עס יא ווערן. און אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער יעצט, עליונה משום כלי מתכות, די אויבערשטע, הגם בעצם ס'איז געמאכט געווארן פון האלץ, אבער וויבאלד ס'איז איבערגעדעקט געווארן דארטן מיט מתכות, קומט אויס די מתכות וואס דאס האט די לעכער דארטן, דאס העלפט, איז א חלק פון גיין צומאלן מיינע פלפלין, העלפט דאס צו, און ווערט דאס די עיקר פונעם גאנצן כלי, קוק איך יעצט אויפן מעטל, און אזוי האט מען שוין פריער געשמועסט, ביי מעטל קוק איך נישט איז א זאך וואס קען יא אויפכאפן קען עס נישט אויפכאפן, ס'איז א כלי, די מינוט ס'איז א כלי קען עס ווערן טמא. און פאר דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, די אלע דריי זאכן זענען יעדעס א כלי פאר זיך אליינס, טאמער איינס ווערט טמא ווערן די אנדערע נישט טמא, און פארקערט טאמער אלעס איז טמא און איינס ווערט קאלע, איינס גייט ארויס, איינס איז פארלוירן געגאנגען וואס זאל עס זיין, בלייבן אלע אנדערע טמא, און איך זאג נישט די כלי איז אויס כלי און די טומאה איז אוועקגעגאנגען. זאגט די הייליגע משנה, עגלה של קטן, א קינד וואס האט זיך אזא קליינע toy וואס מען זיצט אויף דעם, א קליינע וועגעלע וואס די קינד זיצט אויף דעם, א שטיקל האלץ וואס מען שלעפט מיט א שטריק, די קינד זיצט אויף דעם. אויף דעם זאגט מיר די משנה, מען רעדט שוין פון טומאה, זאלסטו וויסן טומאה מדרס. די הלכה איז, ווען איך האב א זב, א זבה, א נידה, אז זי זיצט אויף א זאך, אדער זי שטייט אויף א זאך וואס איז געמאכט געווארן צו זיצן, ווערט עס א, ווערט יענע זאך א טמא, און נישט סתם עפעס א טמא, ס'ווערט א טמא די העכסטע מדריגה פון אב הטומאה. דאס הייסט אזוי, ווען נארמאל א מענטש זאל זיין טמא, און ער רירט אן א צווייטע זאך, קען יענער, לאמיר זאגן ער רירט אן א כלי, די כלי ווערט יעצט א ראשון, אבער די כלי קען נישט יעצט גיין מטמא זיין א אנדערע כלי, אדער גיין מטמא זיין א מענטש, ווייל די טומאה איז שוין צו שוואך, א ראשון קען מער נישט גיין מטמא זיין א מענטש אדער א אנדערע כלי. אויב אבער האב איך א זאך וואס איז אב הטומאה, קען די אב גיין מאכן יעצט טמא סיי א מענטש אדער סיי אנדערע כלים. קומט אויס אזוי, לאמיר זאגן אז איך א נארמאלער מענטש, לאמיר זאגן ער האט אנגערירט א מת פארדעם, איז ער יעצט א אב הטומאה, און ער גייט זיך זעצן אויף א בענקל, די בענקל אליינס איז א כלי, ווערט א ראשון, א צווייטע מענטש וואס גייט זיך זיצן אויף דעם בענקל, איז גארנישט, פארוואס? ווייל דער מענטש, די בענקל, האט נישט בכח צו גיין מטמא זיין דעם בענקל. אזוי אויך, לאמיר זאגן דער בענקל רירט אן עפעס א צווייטע כלי, ווייטער קען עס נישט גיין מטמא זיין א צווייטע כלי. אויב אבער דאס בענקל איז דאך געמאכט געווארן צו זיצן, און אויף דעם קומט יעצט א זב אדער א זבה אדער א נידה קומט זיצן אויף דעם, באקומט די בענקל א טומאה פון אב הטומאה. און פאר דעם קומט אויס, טאמער דער נעקסטע מענטש קומט יעצט זיך זעצן אויף דעם בענקל, ווערט ער יעצט די נעקסטע מדריגה פון דעם בענקל, דאס הייסט די בענקל וואס איז אב הטומאה מאכט דעם מענטש יעצט צו א ראשון. דאס הייסט, דער בענקל האט יעצט מטמא געווען א מענטש, אדער דער בענקל זאל אנרירן א צווייטע כלי, ווערט יעצט דער צווייטע כלי טמא. און אויף דעם זאגט מיר די גמרא, אויף דעם זאגט מיר די משנה, עגלה של קטן, טמאה מדרס, די toy פונעם קינד, ווי רש"י האט פארשטאנען, מ'איז פשוט מ'זיצט אויף דעם, מ'שפילט זיך מיט דעם, אבער ס'איז געמאכט דאך געווארן צו זיצן, האט עס א טומאת מדרס אויף זיך, און אויב די קטן לאמיר זאגן איז א זב, א זבה, זאלסטו וויסן, ווערט דער בענקל טמא, און יעדער איינער שפעטער וואס גייט זיך זעצן אויף דעם, ווערט יענער אויכעט טמא. נאך מער זאגט מיר די משנה, וניטלת בשבת, וואלט אפשר געווען א צד צו זאגן דאס איז מוקצה, זאגט ער ניין זאלסטו וויסן ווי די גמרא וועט מסביר זיין דאס איז א כלי, מען מעג זיך גיין שפילען מיט דעם, קיין פראבלעם מיט מוקצה איז נישט דא. אבער זאגט די משנה, קומט תנא קמא און תנא קמא זאגט אונז, ואינה נגררת אלא על גבי כלים. איין זאך דארפסטו יא אכטונג געבן, ווען איך זאל שלעפן אזא toy, ווען איך זאל דאס שלעפן אויף ערד, קומט דאך אויס איך מאך דא א קריץ אריין אין מיין ערד. וואס געשעהט יעצט איז א פראבלעם פון חורש. אדער אז אינעווייניג קען זיין א פראבלעם פון בונה. דאס הייסט זאגט ער געב אכטונג מיט דעם. פארשטייט זיך אז דו שפילסט אויף שטיינער מיט דעם איז נישט דא קיין שום פראבלעם איך קראץ גארנישט אריין. אבער אויב שלעפ איך עס אויף ערד קענסטו דאך עובר זיין און פארדעם זאגט מיר די משנה ואינה נגררת אלא על גבי כלים. לייג אראפ עפעס א ליילעך אויפן ערד, לייג אראפ קליידער אויפן ערד, לייג עפעס אראפ אויפן ערד, אז כדי ווען דו גייסט מיט דיין toy דארטן, זאל עס נישט מאכן קיין קריץ אריין אין די ערד, זאלסט נישט עובר זיין אויף חורש. רבי יהודה אומר, רבי יהודה קריגט זיך און ער זאגט ניין, כל הכלים אין נגררין, איך בין מסכים אלע אנדערע כלים, מען דארף טאקע אכטונג געבן נישט צו גיין שלעפן, חוץ מן העגלה, אבער דער קליינע קינד, זיין וועגל פונעם קינד, ער זיצט אין דעם, דער toy וואס דער קינד האט, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, מפני שהיא כובשת. ווייל ער זאגט, דאס קראצט נישט אריין אין די ערד. סך הכל וואס ער טוט איז, ס'קוועטשט אריין אין די ערד. דאס הייסט צו זאגן, אפשר מאכט עס אזא ליין, דו זעסט ווי די רעדל איז געווען דארטן, אבער ס'נישט פשט אז ס'קראצט אריין ס'הייבט אויף ערד און ס'מאכט יעצט א לאך אינמיטן, פשוט ס'לייגט מיט די pressure וואס דו זיצט אויף דעם, קוועטשט עס אראפ אביסל ערד. אראפקוועטשן ערד, דאס איז נישט קיין פראבלעם. די פראבלעם איז ווען איך הייב אויף ערד, ווען איך ריק ערד. דא איך ריק גארנישט, איך קראץ נישט אריין דורך דעם וואס איך ריק יעצט, איך פשוט איך קוועטש אראפ אויפן ערד. אראפקוועטשן אליינס איז נישט קיין שום פראבלעם, און פאר דעם זאגט רבי יהודה, די קינד געזונטהייט קען זיך גיין שפילן דערמיט, מוז נישט אראפלייגן קיין ליילעכער, ס'איז גארנישט, קענסט אלעס גיין גאנץ נארמאל, און ס'נישט קיין שום פראבלעם דאס צו מאכן. זאגט די הייליגע גמרא, עגלה של קטן טמאה מדרס, האט די משנה אונז געזאגט אז די עגלה פונעם קטן איז א פראבלעם פון טומאה מדרס, זאגט די גמרא פארוואס, דהא סמיך ליה. די הלכה איז דאך ווען איז דא א פראבלעם פון מדרס, דאס איז דאך יעדע זאך וואס מען זיצט אויף דעם, צו מען לענט זיך אויף דעם, היות דאס איז טאקע א toy, אבער למעשה די וועג וואס מען נוצט זיך מיט דעם איז א זאך וואס מען זיצט אויף דעם, איז דאס א נארמאלע זאך ווי א בענקל, ווי א בעט, נאר אויב אזוי זאלסטו וויסן, די הלכות טומאת מדרס איז דא אויף דעם. אויב ס'איז א זאך וואס איז נישט געמאכט געווארן בכלל צו זיצן אויף דעם, ס'איז נישט געמאכט א זאך זיך צו לייגן אויף דעם, זיך צו אנלענען אויף דעם, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן טומאת מדרס. ס'מוז זיין א זאך וואס איז נארמאל מ'זאל זיצן אויף דעם, און אויף דעם זאגט די גמרא יא, די toy איז טאקע א נארמאלע זאך מ'זאל זיך זיצן אויף דעם. יעצט אז מ'נעמט די לשון זעט מען דא, די גמרא זאגט דא הא סמיך עילויה, כאילו מ'לענט זיך אן אויף דעם. ווי רש"י האט יעצט מסביר געווען אז מ'זיצט אויף דעם, דאס איז נישט ממש מדויק דעם לשון. און פאר דעם טוישט תוספות, און זאגט תוספות אז מ'רעדט דא פון אזא walker, כאילו קינדער וואס האלטן זיך אן פאר זיי הייבן אן צו גיין, האלטן זיך אזוי ווי א walker וואס זיי קענען גיין מיט דעם, מיט די רעדעלעך פון אונטן, און דורך דעם שטיצן זיי זיך בשעת'ן גיין, און דאס איז טאקע וואס מ'לערנט זיך אויף דעם, און אויף דעם זאגט ער די זעלבע זאך, היות די נארמאלקייט פון דעם איז זיך זיך גיין שטיצן אויף דעם, כ'זאל מיך אנלערנען אויף דעם, איז דא אויף דעם דיני טומאת מדרס, און פאר דעם זאל מען וויסן מ'דארף אכטונג געבן דאס קען מטמא זיין אנדערע מענטשן אדער אנדערע כלים. ווייטער געשטאנען די משנה, וניטלת בשבת, זאגט די גמרא פארוואס ניטלת בשבת, זאגט די גמרא משום דאיכא תורת כלי עליה, ס'איז א כלי, ס'איז נישטא קיין שום פראבלעם פון מוקצה דערפון, אויב אזוי די קינד וויל זיך גיין שפילן דערמיט, ווילסט עס אנרירן, ווילסט עס ארומשלעפן, געזונטערהייט, מעג מען דאס טון, ס'איז נישטא קיין שום פראבלעם פון מוקצה, ס'איז א נארמאלע כלי. ואינה נגררת אלא על גבי כלים, האט די משנה געזאגט אז תנא קמא זאגט אונז, גיי נעמען דעם וועגעלע, גיי נעמען דעם toy דא און סתם שלעפן אויפן ערד קען איך נישט, פארוואס ווייל ס'מאכט א לאך אין ערד ס'רוקט די ערד האב איך א פראבלעם מיט חורש, וואס יא, לייג אריין א שמאטע לייג אראפ א ליילעך, און אזוי וועסטו עס קענען מאכן. און אויף דעם די גמרא מדייק, על גבי כלים אין, על גבי קרקע לא, דאס הייסט זאגסט מיר אזוי, אז איך לייג עפעס אראפ, אויף דעם מעג איך, אבער אויפן ערד אליינס מעג איך נישט. מאי טעמא פארוואס דקא עביד חריץ? פארוואס ווייל דו מאכסט דא א קראץ אין די ערד אריין, דו מאכסט דא חורש, דו הייבסט אויף די ערד דא, און פאר דעם מעגסטו עס נישט טון. און אויף דעם פרעגט די גמרא okay, מני, לאמיר יעצט פארשטיין ווי וועמען גייט דאס, ווי וועלכע שיטה איז דאס דער שיטת תנא קמא, אז וויבאלד ס'מאכט א קריץ אויפן ערד מעג איך דאס נישט מאכן. און אויף דעם זאגט די גמרא לכאורה רבי יהודה, דאס מוז דאך זיין רבי יהודה, דאמר דבר שאין מתכוין אסור, וואס ער האט דאך געטענה'ט און ער האט געלערנט אז דבר שאין מתכוין איז אסור, יעצט איך בין נישט מכוון, איך בין נישט אינטערעסירט אין דעם לאך דא, אבער למעשה געשעהט דא א לאך, און נאך אלץ זאגן תנא קמא ס'איז אסור, מוז זיין זיי האבן געהאלטן אז דבר שאין מתכוין איז אסור. ואי רב שמעון, ווייל אויב וועסטו זאגן דאס גייט לפי רב שמעון, האמר דבר שאין מתכוין מותר, ער האט דאך געהאלטן אז דבר שאין מתכוין איז מותר, דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון אומר, גורר אדם מטה כסא וספסל, א מענטש מעג שלעפן א בעט, א בענקל, א באנק, ובלבד שלא יתכוין לעשות חריץ, ווילאנג זיין כוונה איז נישט צו מאכן א קראץ אין ערד. און אויב אזוי זאגט די גמרא, ווען שיטת תנא קמא זאגט מיר דא, איך מעג נישט נעמען מיין וועגעלע, איך מוז אכטונג געבן, איך מוז לייגן עפעס א כלי אויף דעם, איך מוז לייגן עפעס א ליילעך אראפ, איז ער האט דאך פארשטאנען הייסט אז די פראבלעם דא איז ווייל איך גיי דא אריינקראצן די ערד, איי עס איז דא וואס שיימעס חייב איך האב נישט קיין שום אינטערעסע אין דעם, נאך אלץ איז עס אסור, ווייל איך האלט ווי רבי יהודה. ווייל לפי רבי שמעון וואלט עס טאקע נישט געווען קיין פראבלעם, מוז איך זאגן תנא קמא גייט כפי שיטת רבי יהודה. און אויף דעם פרעגט די גמרא אימא סיפא, לאמיר דא ווייטער קוקן די סיפא. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אין הכל נגררין בשבת, טאקע נארמאלע זאך קען איך נישט שלעפן אויף שבת, אבער חוץ מן העגלה, מפני שהיא כובשת, ביי די וועגל מעג איך יא. מפני שהיא כובשת אין, דווקא וויבאלד ס'מאכט טאקע נישט קיין קריצן וועגן דעם מעג איך עס, אבל חריץ לא עבדי. זע איך אבער, צו גיין מאכן די חריץ דאס העט עס נישט מאכן, און פאר דעם זאג איך אז ס'איז מותר. איז אויב אזוי פרעג איך וואס טוט זיך דא? אויב ווילסטו מיר זאגן תנא קמא וואס אסר'ט נעמען דיין וועגל איז שיטת רבי יהודה וואס ער האלט דאך אז א זאך וואס איז אין מתכוין איז נאך אלץ אסור, און פאר דעם אסר'סטו עס, אבער רבי יהודה אליינס ער האלט דאך אז די וועגל מאכט בכלל נישט קיין קריצן אין די ערד, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, כ'קען נעמען דאס וועגל, עס איז נישט קיין שום פראבלעם ווייל ס'קוועטשט נאר אריין, כ'בין מסכים אז מ'טאר נישט מאכן קיין חריץ אין ערד, אבער דאס גייט נישט מאכן. איז אויב אזוי וואס טוט זיך דא? פון איין זייט זאגט תנא קמא איך האלט ווי רבי יהודה, אבער איך האלט ס'וועט מאכן א לאך, און שפעטער זעה איך אז רבי יהודה האלט ניין ס'וועט נישט מאכן קיין לאך. און אויף דעם ענטפערט די גמרא יא, תרי תנאי ואליבא דרבי יהודה היא. ס'איז צוויי תנאים און ס'איז אליבא דרבי יהודה. דאס הייסט די תנא קמא זאגט איך האלט ווי שיטת רבי יהודה. איך האלט ווי שיטת רבי יהודה אז מ'דארף טאקע אכטונג געבן אפילו ס'איז אין מתכוין זאלסטו וויסן איז עס אסור. אבער איך האלט אויכעט אז ווען דו גייסט מיט א וועגל העט עס אריינקראצן די ערד. און פאר דעם דארפסטו אכטונג געבן טארסטו עס נישט מאכן נאר על גבי כלים. מה שאין כן דער צווייטער תנא פון די משנה, ער ברענגט שיטת רבי יהודה, און ער האט געהאלטן, איך האלט אויך ווי רבי יהודה מען דארף אכטונג געבן, נאר דא האלט איך אז דאס וועט נישט זיין קיין פראבלעם. פארוואס ווייל איך האלט די קליינע וועגל קוועטשן אראפ און זיי וועט נישט אריינקראצן. און פאר דעם זאגט די גמרא דאס תרי תנאי אליבא דרבי יהודה, און מיט דעם האבן מיר יעצט געענדיגט דעם צווייטן פרק פון די מסכתא, הדרן עלך, יום טוב, הדרן עלך יום טוב, הדרן עלך, פרק יום טוב.